guys, so kita nak restock kacang sirap pedas manis. Okey, nampak ya, kacang ni besar-besar. Dan saya nak tekankan lagi bahawa produk saya ni memang betul-betul homemade. So korang boleh nampak lah, semua saya masih membuat di dapur kecil saya ni. Okey, ini untuk siranya, korang boleh nampak ada biji sawi, ada daun limau purut, ada daun kari. Dekat dalam ni pun ada perencah kari, ada garlic, ya. Jadi semua ni saya buat memang resipi daripada family saya. Okey, so korang boleh try. Satu pack RM10 sahaja. Perbezaan orang kaya di Indonesia versus Malaysia. Wow, keren ini teman-teman. Dan angka ini memperbedakan secara pribadinya angka ini perbezaan orang kaya di Indonesia dan Malaysia. Oke teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channel Gunan Lombok. Channel Gunan Lombok yang akan tentunya memberikan tentang informasi-informasi TKI dan TKW yang bekerja di luar negeri. Oke teman-teman, gimana kabarnya? Semoga teman-teman dimanapun berada selalu sehat, murah rezeki, panjang umur, dan selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oke teman-teman, kali ini saya mau mereaction seorang akak di Malaysia memperbedakan orang kaya di Indonesia dan Malaysia. Dan angka ini memperbedakan orang kaya yang di Indonesia dan di Malaysia itu secara pribadinya teman-teman ya. Bukan menghujat, bukan menghina lah, begitu teman-teman ya. Usahakan teman-teman tonton sampai habis dan jangan sampai teman-teman salah paham dengan video akak ini ya teman-teman. Oke teman-teman, kali ini saya mau mereactionnya. Video ini berasal dari channel Cantik Fun Emfal. Dan jangan lupa dukung support channel akak ini dengan cara subscribe, like, dan share. Oke teman-teman, sebelum kita mulakan videonya, jangan lupa juga dukung support channel Gunan Lombok dengan cara subscribe, like, dan share. Oke teman-teman, seperti apa videonya perbedaan orang kaya Indonesia dan Malaysia? Jom kita saksikan video berikutnya. Okey guys, so kita nak restock kacang sirap pedas manis. Okey, nampak ya, kacang ni besar-besar. Dan saya nak tekankan lagi bahawa produk saya ni memang betul-betul homemade. So korang boleh nampak lah, semua saya masih membuat di dapur kecil saya ni. Okey, ini untuk siranya, korang boleh nampak ada biji sawi, ada daun limau purut, ada daun kari. Dekat dalam ni pun ada perencah kari, ada garlic, ya. Jadi semua ni saya buat memang resipi daripada family saya. Okey, so korang boleh try. Satu pack RM10 sahaja. Dan thank you guys selalu support saya. InsyaAllah saya membuat produk ni betul-betul saya garantilah sedap sebab semua ni saya buat guna tangan saya sendiri. So guys, korang nampak ini semua order yang masuk daripada semalam hingga hari ini. So saya baru sebahagian aja packing. Yang ini saya akan settlekan sekejap lagi. Tapi saya nak tunjuk dulu dekat korang yang masih tak tahu saya menjual produk apa je. Okey, saya mempunyai 4 produk homemade ya guys. Okey, yang duanya ini untuk kudapan kacang rangup. Ada perisa pedas manis sira, dan ada yang lemak masin bercili tapi tak pedas ya. Okey, untuk sambal garingnya pun ada 2 perisa. Yang ini bawang dan yang ini bilis kacang. Okey, all produk hanya RM10 sahaja. Dan untuk pembelian 5 item akan mendapatkan face mask. Pembelian 7-8 item akan mendapatkan hand cream. Dan untuk pembelian 10 pack ke atas akan mendapatkan perfume. Perfume ni long lasting guys. Saya hari tu pernah pakai dari pagi hingga ke petang masih melekat bau dia. So untuk korang yang nak try, korang boleh terus beli dekat Shopee atau WhatsApp saya. Korang back in kat saya, nanti saya akan postkan. InsyaAllah ini ialah produk yang terjamin kesedapannya karena saya membuat sendiri. Okay, so thank you guys yang selama ini korang selalu support. Alhamdulillah macam inilah orderan saya tiap-tiap hari. Thank you, semoga Allah murahkan rezeki korang. Hi everyone, Assalamualaikum guys. So di vlog kali ini saya ingin menceritakan culture shock saya, terutamanya pribadi saya ya. So ini cerita betul-betul pengalaman pribadi saya. Jadi maksudnya macam inilah. So kehidupan ini saya kirakan 100% untuk kehidupan, dan saya menceritakan pengalaman saya ni hanya 10% je daripada kisaran kehidupan. Jadi korang jangan berfikir saya bercerita ni, saya menceritakan memang
full 100% tentang orang Malaysia dan Indonesia. No, ini hanya cerita pengalaman pribadi saya masa saya ke Indonesia dan sekarang saya kat Malaysia. Okay guys, jadi tajuk ceritanya ini ialah perbezaan orang kaya Indonesia versi Malaysia. Okay, saya cerita dari pengalaman hidup saya dulu. Pada masa saya kecil, masa arwah papa saya masih hidup, saya ada rumah banglo yang ada 9 bilik. Jadi pada masa tahun 80, papa saya pernah keluar dalam salah satu surat khabar menyatakan bahawa papa saya termasuk salah satu orang terkaya, 20 besar orang terkaya di salah satu kota di Indonesia. Lepas tu, jadi selama papa saya masih hidup tu, kita sekolah akan dikawal dengan 2 bodyguard. Jadi bodyguard tu akan jaga dekat depan pintu kelas kita sampai macam tu sekali. Dan itu mungkin pada tahun 80 macam tu dia agak luar biasa. Tapi semenjak berjalannya waktu, saya tengok macam orang Indonesia ni makin banyak lah yang berbuat macam tu. Okay, contohnya satu anak akan ada satu baby sister. Jadi so kalau ada 5 anak, 5 baby sister lah. Sedangkan saya macam sangat-sangat jarang menjumpai itu dekat Malaysia. Okay, lepas tu kalau kat Malaysia mungkin ada 3 anak, just ada satu orang gaji kan yang jaga anak-anak tu or something macam tu. So lepas tu untuk saya peribadi, masa saya kecil lagi, masa saya umur 3 tahun macam tu, saya punya baby sister 3 hanya untuk diri saya sendiri. Pada masa saya kecil ya guys, pada masa saya kecil, orang tua saya bayar orang gaji 3 hanya untuk jaga saya seorang sebab saya anak tunggal. Jadi yang satu tu ada jaga untuk makan minum saya, bibi yang satu lagi untuk mandikan saya, bibi yang satu lagi untuk suapkan saya makan, sampai punya dahsyat macam tu sekali tau. Itu diri saya Okey, lepas tu macam nak sekolah dihantarkan kereta dengan driver tu dah biasalah. Tapi mungkin yang buat luar biasanya, kalau dekat Indonesia ni, kalau kita bayar driver, kita ada orang gaji semua-semua, dia akan layan kita macam berlebihan lah pada saya setelah saya duduk Malaysia ya. So saya boleh nilai macam rasanya macam berlebihan kot. Tapi pada masa dulu saya kat Indonesia, saya rasa itu hal yang wajar sebab di sekeliling orang tinggal di yang saya kenal, semua dibuat seperti itu. Macam faham tak maksud saya? Jadi macam kita turun dari kereta, driver akan bukakan pintu. Lepas tu macam kita nak makan, sampai rumah tu bibi terus sediakan, betul-betul sediakan pinggan apa semua kita duduk sediakan pinggan semua kan. So macam ada satu lagi kisah, itu tadi cerita tentang diri saya. Lepas tu saya punya kakak sepupu perempuan itu lagi dahsyat guys. Dia punya suami kira berjawatan lah di salah satu pekerjaan di Indonesia. Suami dia berjawatan tinggi. Korang bayangkan ya, dia punya anak 3 lelaki, 1 anak 1 bibi. Lepas tu untuk diri dia sendiri pun dia punya asisten. Asisten bukan untuk kerja ya, asisten untuk body lotionkan badan dia. Dahsyat tak? Ini kisah nyata sepupu saya sendiri ya. Jadi pada masa tu saya fikir macam biasa je katakan. Tapi bila saya dah kahwin, suami saya nampak, suami saya kata wow, dahsyatnya, kalah-kalahkan anak sultan lah. Sampai suami saya pun kata macam tu guys. Jadi macam ibaratnya ya, boleh sampai cousin saya tu nak kencing sampai dibukakan pintu, nak pergi tandas pun sampai dibukakan pintu, sampai sebegitunya sekali. Tapi itu memang real, itu real di kehidupan saya. Lepas tu nak makan, just tekan bell. Nanti bibi dia naik, bibi dia akan tanya, kalau cousin saya tu macam malas makan kat lantai bawah, dia akan tanya masak apa, masak ni. Nanti dia akan request lah, okay saya nak makan ni, dia bawa naik atas. Lepas tu nak pakai kasut pun diambilkan kasut dan diletakkan di bawah badan dia. Jadi so cousin saya bila nak keluar rumah, dia just pakai kasut, dia tak pilih sendiri. Dia cuma kata, Bi saya nak pakai beg yang kuning, saya nak pakai kasut yang hitam. Bibi tu dia sediakan semua. Tapi memang special dia digaji untuk tu. So asisten peribadi lah kiranya. So macam tu lah, dahsyat kan. Jadi bila saya pindah kat Malaysia, saya pun ada
ada jugalah kawan-kawan yang kaya, tapi tak adalah sampai macam tu sekali maksudnya. So kaya tu kaya lah, kaya yang untuk shopping, barang kat badan ni branded gitulah. Tapi tak ada yang sampai kehidupan ni macam diagungkan dengan pelayan, dengan seseorang yang bekerja. Itu maksud saya. Jadi macam masa pada tu saya ada keluar dengan kawan saya. Dia salah satu wife kedutaan Indonesia yang dapat job dekat Johor Bahru pada masa tu. So kita makanlah dekat salah satu restoran. Saya dihantar driver dan dia pun dihantar driver. So bila kita selesai makan, si wife-nya kawan saya ni dia tanya, "Mbak cantik dah? Okay, saya mau pulang dulu ya, saya nak balik dulu." Lepas tu dia call lah driver dia. Okay, dah selesai. Lepas tu driver dia ambil lah depan restoran tu dan dibukakanlah pintu. So saya tak terperanjat tapi yang saya terperanjat, rupanya kalau dia tak duduk Indonesia, tapi dia sebab driver dia pun kedutaan tu ambil juga daripada Indonesia lah. So macam tu juga dibuatnya. Memang pattern macam ke Indonesia. Sewajarnya macam ke Indonesia akan dibukakan pintu semua. So bila saya call driver saya, saya kata saya dah selesai. Lepas tu driver saya, bukan dia datang tapi dia kata, "Okey, puan jalan je, saya dekat seberang jalan. Saya tunggu puan kat sini." So saya lah yang kena seberang jalan. Jadi macam tu lah culture shocknya guys. Jadi perbezaannya macam tu. Lepas tu ada lagi satu kisah, kawan saya yang pernah syuting kat Malaysia. Jadi ini lawan main saya. Masa saya pernah syuting dengan dia, kebetulan dia dapat rezeki dia syuting dekat Malaysia. Dia waktu itu main cerita tajuk 9 kalau tak silap. Lawan main dia Beto siapa gitulah. Saya pun sempat jumpa Beto tu. Saya sempat bergambar dengan dia orang. Lepas tu saya tanya macam mana syuting kat Malaysia kan, sebab kita syuting kat Indonesia kita akan dilayan. Jadi dekat lokasi syuting pasti akan ada pekerja yang akan macam ambilkan kita air, ambilkan kita minum, yang kita boleh suruh pergi kedai, macam tu lah. So bila dekat Malaysia, kawan saya kata kita nak makan kita kena ambil sendiri, kita nak ini kita nak itu kena ambil sendiri. Jadi macam untuk parking pun kita akan cari parking sendiri. Kalau kat Indonesia kebanyakan tak. Jadi untuk pelakonnya, untuk artis atau aktornya, semuanya selalunya sudah akan disediakan tempat. Macam kursi akan diletak nama macam cantik. Lepas tu air mineral akan diletakkan nama juga cantik. So bila kita nak makan kita cakap je lah, "Mbak, tolong ambilin itu dong." Nanti pekerja dekat location syuting akan ambilkan kita makan. So kita tinggal makan. Jadi macam tu lah. Jadi kawan saya kata kat Malaysia ni macam untuk di kawasan, untuk di lokasi syutingnya, jadi macam tak heran sangat lah kalau ada pelakon. So memang dia akan tahu engkau ni pelakon, habis tu so what, macam tu jadinya. Kalau kat Indonesia tak guys, kita akan di service, kita akan diagungkan, macam tu. Lagi-lagi kiranya kita dah ada nama kan, dah ada nama dalam dunia entertain. So kita sebenarnya kemana-mana lagi senang, nak buka pintu dibukakan, ibaratnya lah, sampai macam tu sekali. So jadi macam tu guys. Jadi pada masa saya model pun, saya ada satu geng yang memang kaya lah boleh dikatakan. Sekejap ya. Lepas tu macam mana nak kata, tapi korang jangan fikir saya nak sombong atau macam mana ya. Cuma saya tiba-tiba terfikir, rasanya macam best kot kalau saya bercerita culture shock antara orang kaya Indonesia versus Malaysia. Jadi ini sekadar sharing ya guys. Jadi okay, so saya teruskan. Pada masa saya model ni, saya ada satu geng yang memang kiranya kaya juga. Jadi pada masa tu memang kehidupan kita ni hanya untuk saling show off kalau menurut saya lah. Contoh macam kawan saya baru beli bag LV ke, Gucci ke, Hermes ke. So nanti kawan-kawan lain akan yang tu dah ada, takkanlah aku tak ada. Sedangkan kerja kita sama, dia ada duit, tak mungkin aku tak ada duit. Jadi kita pun akan nak upgrade lagi, kita akan beli lagi. Macam kat badan kita macam dah malas lah nak pakai barang kemas. So kita semua diamond. Jadi pada masa tu
Macam sekarang lah saya fikir kat rumah Indonesia tu saya ada beg LV, bagai, ada diamond. So untuk apa sebenarnya? Jadi itulah salah satu pengajaran yang saya boleh ceritakan ke anak saya, sebab saya pun ada anak dara kan. So saya kata boleh kita berkawan dengan orang kaya, tapi kita jangan terbawa-bawa lah, maksudnya. Sebab semua benda yang kita beli dengan keadaan hanya untuk menunjuk, semua tak ada function lah menurut saya. Jadi so macam tu lah guys, sharing saya. Kalau korang suka dengan vlog macam ni, nanti saya boleh lagi buat vlog lain, tapi bukan untuk membeza-bezakan, ya, hanya untuk menceritakan. Jadi untuk orang Malaysia, korang boleh ada fikiran, oh rupanya macam ni lebih kurang kat Indonesia. Seorang Indonesia pun boleh berfikiran, oh macam ni lebih kurang culture kat Malaysia. Jadi korang jangan berfikir saya nak membeza-bezakan, sebab saya dah terlampau cinta dengan kedua-dua negara saya ni. Sebab kat Malaysia pun saya dah belasan tahun, kat Indonesia pun saya daripada lahir hingga saya umur 20 tahun lebih. Jadi tak ada alasan saya nak membeza-bezakan kedua negara. So kalau korang suka, jangan lupa tekan like, comment, subscribe, dan jangan lupa beli all produk saya RM10 saja. Korang boleh terus check link Shopee-nya dekat description box. Oke guys, sampai di sini videonya. Video perbedaan orang kaya di Indonesia dan Malaysia. Dan tentunya AK ini membedakan orang kaya di Indonesia dan Malaysia, yaitu secara pribadinya teman-teman. Jadi semoga teman-teman tidak sampai gagal paham ya teman-teman. Oke teman-teman, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa dukung support channel ini dengan cara subscribe, like, dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.